Kuyambapo ndikambiri muzikajambula. Mfumu wonse amene ndipo mpano, mayi ndi abambo, paderadera akhansala wathu, pepani kwambiri. Anyamata ndi asungwana, pepani kwa basi. Sindayenera ine kuti ndikhoza kuima pano popeza ine mwana wa mudzi muno, apitawa malume wathu. Komabe chifukwa chakuti ndidamudziwa Yesu ngati mbuye ndi mpulumutsi wa moyo wanga, komanso ndimalalikira ena osati mtundu wanga, ndalimbikitsika ndikupatsani mawu kuno. Akamapita wotere, mwina amene pena ndi pena tonse tikudziwa sizinali bwino moyo kusiyana ndi mmene tilili, zikutiphunzitsa kuti imfa idzagwira wina aliyense, chifukwa takhaliramo sitonse abwino. Ayene mwangozi olikanga zenizeni amambala opanda pake munafunya mkambe nanu. Amen. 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 Kondedwa, mungakhale mungatani, tsiku la imfa lidzakupezani. Ndipo malemba akuti, "Ndayika malire a moyo wako, ndipo ukadzafikapo sudzadutsa." Timati tikadya simayi, timati aine nkacheza naye kombe komwe kuhayi, chibwana chabe, chifukwa sanafika pakufa. Tiyeni okondedwa, tikhale ndi mtima wakulapa kwa Mbuye. Chifukwa chake sindayime pano ngati mbusa wa mpingo ayi, ndayima pano ngati mwana wa mudzi. Ndidzawerenga mawu a Mulungu kuchokera m'buku la Galatiya, Galatiya chapter number 6, ndima yake ya number 78. "Musanyengedwe, Mulungu sanyozeka, pakuti chimene munthu achifesa, chimene chonso adzachituta." 8 wamaliza. "Pakuti wakufesera mthupi adzatuta chivundi, koma wakufesera kwa mzimu, chochokera mu mzimu, adzatuta moyo wosatha." Ameni. Tiye tipemphereni. Atate Chauta, Mulungu wathu, ndayima pano pa nkhani ya mawu anu, pa maliro a malume wathu m'mudzi mwa kwathu, kumenenso tsiku lina ine ndidzagona monga achitira ulendo wopita. Yehova, tonsefe tili pano, nthawi yathu idzakwana. Langa ndi pemphero tsopano, isanafike nthawi ya imfayi, patseni chisomo chokamba nawo awa mtundu wanga. Ambuye, kwamba zoona, pano sitonse abwino ayi, anthu onyada alipo, achinyamata, abale wanga simmene apapirira kachasu. Yehova, patseni chisomo nikambe nawo pano. Inawo alongo athu nditengatenga timtoko pakutiberekera vana opanda azitate wawo, patseni chisomo Mulungu chokamba nawo pano. Ena sapemphera, alipopeza ife ndi abale wawo azibusafe, patseni chisomo pano chakuwauza chilungamo cha dzina lanu. Ambuye Yesu, ndimva chisoni ndi azibambo wonse onyenga tiwana. Patseni chisomo chokamba nawo pano mwa Yesu Khristu, amen. Ambuye wathu Yesu, mawu a Mulungu amene tawerenga, Paulo alikuyankhula ndi mpingo wa ku Galatiya ndi kuwauza mawu. Mukamakhala mdziko, aliyense amakhala ndi zofuna zake, ndipo malingana ndi nthawi ino ya ufulu, kukumakhala kovuta kumpatsa munthu chenjezo. Ife akalekalefe masiku athu tikumamvera makolo, koma aleloni sinonse mumvera makolo ayi. Masiku ano malika amene anokonedwa kuti mwana akhoza kukula bwino pa khomo la amayi wake ndi abambo wake mchisomo, sikudziwa kulera wana, chifukwa alipo ena makolo abwinobwino, koma ana awo dzitsiru zokhazokha. Pena nkumadzifuna, ndatani ine? Chika chodziwa nkogwenda kafera mchikuti. Koma tandimvetsani, malemba akuti ngakhale angapezeke munthu wochita zosiyana ndi malemba, Baibulo likuti, "Musanamizidwe, Mulungu sanyozeka, chimene munthu amachifesa limafika tsiku." Amen. Ameni. Amen. Tili mu dziko limene anthu amanena zikuchitika zambiri mdziko muno. Wanthu alukwati utenga azimayi ngati nkhuni zochera uvuni, zimachitika. Tili mu dziko limene vanthu amaledzera kwambiri zedi ndi ufulu wawo. Tili mu dziko limene vanthu achita uhule ndi ufulu wawo. Tili mu dziko limene anthu chamba kungodzisutira ndi ufulu wawo. Osaweruzika ufulu wanu. Koma ndimadidika nanu pamene Samueli akupita. Zimene mumachita inu ndi mbewu mumadzala, tsiku lina mudzakolola. Pangatalike bwanji, chimene wafesa lero udzachipeza. Tili ndi wanthu ochita nkhanza anthu anzawo, ndi mbewu mwafesa, tsiku lina mudzakolola. Mukudziwa Chauta alipena adanena mawu kuti ndidzalanga wana chifukwa cha makolo awo. Ndi makolo wena opanda khalidwe. Izi muchita ndi mbewu. Chichewa chimati wakhala ndi mwana usamaponye miyala kwina, chifukwa obwera umapenyera mwana wakoyo. Funso langa, mudzala chiyani? Mudzalanji chimene mawa mudzakolola? Ine kale ndimati anthu akamavutika ndimangothamangira kuwamvera chisoni, koma pano ndambofunsa mafunso ambiri. Zidatani kuti ufike apa? Zidatani? Evesererani mabanja aufuna aukongola kusema mabanja avutire pa chuchitika nchiyani? Mphamvu zonse omwe ndimamva chisoni ndinu mtundu wanga upesa nyama ta mphamvu bwinobwino. Anthu mapere tatichunani tatichunani ali wageuda ayisawaidesi munthu alibe kuthekera kwakuchita za mphamvu, koma akukanikiranji kupeza zake? China chake chalakwika. Ndendi za mbava zija, ndipetsani mufesa chiyani? Ndendi ndimalize motero, kondedwa, mukena kalikonse kamene munthu ufesa mdziko lapansi mauchimo mosiyana ndi Ambuye kamakhala ndi zotsatira magawo awiri. Gawo loyamba ndi pasipo mpano. Alipo ambiri, okondedwa, amene pano pakuvutika sadafunike kuti avutikayi, ndi zotsatira za machitidwe awo. Si nkhanzaso za anthu enayi, koma kuchita kwawo kolakwika. Akondedwa, ine ndimakhala konkuno, form 2 yanga ndaphunzira konkuno pamitundu sitiyesesa nani nawo ena azanga mmene ndimabwera nuti kamwana nkhope yasupuka kesipa siyakutha kuti iwe chikuchitika nchiyani? Okondedwa, amafesa kukachasu adazikhayi malemu, ndipo mwatsoka wena tidayika pansi ali makanda kwambiri. Wena chifukwa cha chimasomaso akadakwatiwa bwinobwino, ha, lero ni mtengate pali mtokoma sizingateke. Amati kupita uko kwatiwa abwerapo ali ni wana wamkulu, wantali, waufupi, woyera, different colors, walipigo angati amafesa chibwana. Ndalondisi mzinda wachikamena umathera kusisi. Awa ndi mavuto apa sipampano. Ena adakhala ndi ndalama pano, kunena kwa zoona adayamba bwinobwino, adakachapitilize moteromo bwezi pano tiwaloza kuti awowo, koma kamba kachibwana zidasokonekera. Okondedwa, mavuto wena sinkhanza za anthu ena, machitachita achibwana amaononga. Chibwana chimatani pachikoni? Chimalanda. Koma izizi ndi nkhasako. Choopsa kwambiri ndikuti mufe opanda Yesu, mufe osapemphera, monga mmene amalume akupitiramo, chifukwa malemba akuti kwaike kwa munthu kufa kamodzi, ndipo akati wafa chiweruziro. Kumeneko kulibe kulapa, olodalira msozi wa magazi, palibe chingatani kuti chingachitika. Pempho langa ndiye bwanji mufesere ku mzimu wa Ambuye kuti kuchokera muchauzimu mudzakololenso. Bwanji mudzipemphera? Bwanji mudziwa pakumwamba? Bwanji mukhale ndi khalidwe labwino? Now, khalidwe labwino silimangobwera kungolira bwerayi. Ine ndi mbusa wapompano, chikhala kuti zauzimuzi amachita choponya nonsenu kada kuponyerani pati mtundu wanga, koma zauzimu zimalira moyo wako udzichepetse weka, ufune weka, uyende naye Mulunguyo weka. Inu, chichewa chimati ngakhale munthu ungakhale ndalama bwanji, kudya salembera wa ganyu, umadya weka. Imunamva kuti munthu wadwala basa tayi iweyo kazidya uzingorafuna nkhura ndine zimatheka ngati olondole bwanji pati esera nkuni so kudya salembera wa ganyu. Pankhani ya moyo wauzimu silingakuchitireni, pankhani ya moyo wauzimu muchita nokha. Okondedwa, ngati mungamise zambiri ku dziko lapansi, musamise chipulumutso chopezeka mwa Yesu Khristu. Chimenechi ndiye thandizo lanu, chimenechi chidzakupatsani khalidwe labwino, chimenechi chidzasamalira moyo wanu. Koma ngati munkana Yesu amene mwafesa zowawa, mudzakolola zovuta. Abale wanga, zilipo zina zonengera zabwino patali, ukaziyandikira zimapweteka. Ushashawu ndi lero, koma tsiku lina mudzalira. Ndimalize motere: akamakuomberani m'manja wanthu, kumafunsa chifukwa. Munthu ukachita cha nzeru, anthu amaomba m'manja. Ukachita chopusa zediso, anthu amaomba m'manja. Mukamakhala anthu kumakusapotani, muti muchitanji? Chifukwa mungakhale amatukutuku bwanji, tsiku la imfa lidzakupeza limene omwana wonse aja ayi sadzapezeka. Upangiri wanga nawo, zinthu mtereri zidana mchondo lapani lero. Pene mukunena mawu, ine ndidzalapa kutsogolo, mukamwa mowa, mudziledzera, akakumenyani mano akachoka, inde kutheka mudzalapa, koma zigwelu sizidzamera. Ndipo mwina ena mpano wakulapa kutsogolo mudzaupeza, mwina nkutheka, koma mudzabwera mudatha kale. Zilipo zina umati ukalapa zimatha kukonzeka, koma zilipo zina zimene udazichita molakwika, ukati walapa umakhala popanda. Tingoyerekeza, minda yonse mwagulitsa, nde mulape, nde mukati pamwamba madzi akatayika sawa. Chifukwa ndikudandaulira mtundu wanga, kani mwa Ambuye lero, chifukwa Ambuye amene akuthandizani kukhalikira labwino mdziko lapansi, Ambuye amene akukonzani chikhalidwe, ndipo Ambuye amene akakulandirani pamene inu mutamwalira. Mulungu wabwino ndi wamkulu amene amadziwa kukuphunzitsa, aphunzitse mitima yanu kuti mukhoza kulandira Khristu Yesu lero kukhala Mbuye ndi Mpulumutsi wa moyo wanu. Amen. Amen. Tipemphereni. Atate Chauta, Mulungu wanga, kulalikira pamaliro a malume wanga ndi kulimba mtima. Kungoona chiguluchi nkudzipereka kuti ndiperekapo uthenga wanu, Ambuye, ndalimba mtima. Ndawasambira m'manja mtundu wanga. Kwanga ndachita, kwatsalaku chitani ndinu. Kwa amene angakumvereni nayamba kuyenda njira yanu, Yehova, ndikuwapereka m'manja mwanu. Amenewo adalitseni ndi kuwalandira. Koma kwa wonse amene angachite mwano pa mawu amene ndakambawo, Yehova, pangani zoti azithaime, adziwe inu chibwana mulibe. Iwo amene amanyenga akazi anu ake atamva uthengawo, bwanji mulole alape. Koma ngati salapa, agwidwe, ndipo akagwidwa azione mu dzina la mphamvu la Yesu. Achinyamata amene amakula mtima kuza inu, amayesa ngati kupemphera nkupusa, Yehova, ndikuwapanga handover m'manja mwanu. Tadilizani tione izo achita. Ndikupemphera mahule wonse ali pano kuti Yehova, ngati akapirira uhule wawo, akamwaza apatseni, tidzaone ngati uhule angachita akutsegula. Amen. Amen.